Titit. Kamu berani gendong kucing, Bu? Bisa? Takut tak? Eh? Takut tak? Kucingnya lucu ya. Yes. Ini. Cepat ambil ya. Ada ibunya mau nolongin anaknya. Kucingnya jatuh dari atas. Mana Sa? Itu Ibu Esa. Iya. Misa, ibu biar turun dulu Sa. Ibunya nggak berani. Berani. Mundur. Biar tolongin ibunya dulu. Anaknya turun dari atas gak bisa naik. Ibunya nyariin anaknya itu. Mau digendong, mau manggil-manggil ya. Wush. Kamu cari ibumu, ah? Bus. Ayah gendong dia tak? Nanti cara ibu Alah gendong tak? Aku mau itu papahnya ya. Nah, Itu tuh, itu. Sini tak sini. Itu lah papahnya. jangan dikejar biarin. Nah, biar kesini takutmu. Udah. Kamu mau apa? Mau lihat? Pegang Pak. Kamu dilihatin. Kenapa? Halo Bus. Hai Say, itulah Say ibunya Sa. Ibunya kucing Sa. Duh, udah ditinggal piye? Tadi Bu datang gue naik lagi. Dan kenapa? Kenapa tak naik lagi? Kenapa tak naik lagi? Hah? Gak tahu. Saya nggak tahu bahasa. Hmm? Nggak tahu bahasa kucing. Gak tahu. Ya aku tahu. Ibunya ngejar anaknya tapi anaknya nggak bisa. Itu loh anaknya nyari ibu turun, ibu turun Sa. Gendongan Bos. Saan Bos. Ajak naik sana. Kayak gitu Mau digigit itu. Kenapa tak gigit? Mau gendongnya digigit gitu. Loh, tadi ibunya ke situ lagi. Apa-apa jangan ngagetin kucingnya takut nanti. Biar diajak anaknya biar diajak ke sana. Loh, kenapa tak diginiin sih? Sayang. Tuh. Kucingnya yang anaknya kok kenapa masuk situ? Tadi turun dari sana nggak bisa naik. Oh, tinggal. Wow. Kamu naik mana Bos? Aku dia Naik kucingnya naik lagi. Ini naik lagi. tadi gituin. Hah? Gendong. Tadi giniin sih cium. Hah? Enggak mau digendong. Kenapa teh? Loh, kucingnya naik lagi ibu Anaknya nyari. Kucing yang ayah beli galon itu kucing apa? Kucing anggora. Iya aku pengen. Itu cuma satu tak kok. Tinggal itu satu tak. Kenapa
apa ada satu tak? Nggak ada anak. Lah kan cari yang imut ya. Jalan-jalan ya. Ibunya kok turun lagi? Mau digendong digigit tapi ibunya nggak bisa. Hah? Hah? Itu mau digendong, tapi nggak jadi. Tuh. Ya kenapa deh nggak jadi? Nggak kuat Pak ya? Lah anaknya kenapa deh masuk? Hah? Itu anaknya Mimi. Wah. Di situ ada susunya. Hmm? Susunya mentah. Hmm? Susunya mentah. Enggak. Hah? Lah. Ih, ibunya naik. Mana? Itu tas. Lah padahal anaknya mau minum susu. Nyari ibu itu. Ibu, ibu, aku di sini. Kamu mau jadi ibunya? Itu ibunya. Kita bantuin naik dulu ya guys ya. Kita bantuin naik ke atas sana. Yuk, naik sana ya. Ayo bos.